Is de vraag: welke garanties heb ik dat het parlement nu deze afspraken wel zal respecteren, omdat het parlement eerder heel kritisch is geweest over de COHO en de RAFT, toch? Ik heb, dus mi tin tur konfiansa, den e kaso aki nan, e ta un onderlinge regeling. Un onderlinge regeling, un areglo entre gobièrnu ku gobièrnu. Na momento ei nan, e ta responsabilidat i e espasio ku gobièrnu tin pa yega na palabrashon. Nos ta hasié tur ora, nos a hasié pasado vários biaha, na promé komité a hasié, i esaki nan ta kos ku komo gobièrnu bo ta hasi un kompromiso, bo ta ehekutá. Parlamento ta informá di dje, mi a bai parlamento, sin eksagerá, mas di 20 biaha, desde ku e pandemia a bati na nos porta. Mi a duna parlamento tur e men hulandes openheid van zaken ku ta posibel. Klaro, no ta posibel pa duna tekstonan, nan a bai awe mainta si pa nos parlamentonan, segun palabrashon ku nos a hasi, pero parlamento ta informá desde prinsipio ku bin COHO, promé CHE, despues e COHO i despues e onderlinge regeling, so na yanüari ora nos a bèk for Sint Maarten, ku nos tin den liña grandi akuerdo, tambe nos a bai parlamento duna presentashon na parlamento. Siman pasá nos na parlamento pa duna e presentashon final, i parlamento, den su mayoria, a ekspresá ku nan ta sostené esaki, i parlamento a indiká den un gran mayoria di ta hopi kontentu di mira ku e outonomia di parlamento ta salvaguardiá den esaki. Pues e ta un areglo entre gobièrnunan. Klaro, ora parlamento tuma nota di si nan no ta di akuerdo kuné, nan ta yama gobièrnu na parlamento i nos ta duna kuenta riba dje. Ke men e ta un poko diferente. Ku un Rijkswet, parlamento mester aprobá. Nan mester bai, as a matter of fact, ora bai Tweede Kamer wòrdu tratá, ta parlamento ta bai ta einan pa vota riba dje, no gobièrnu. Pues einan ta tin un ròl hopi mas importante.